KSY tumpen apar dio pani along cheka dolong kaselampi. NKB Nimaria Maya Krongsai Christian English High School Patua Klamalong Padopon Bom Tanglo. Dilaylong Karbi Horbong a kumlin kepang tirlapen aliralon kepiasay kedeng. Kardom kadiswen na bertalong penilitaro chisongtero non bertang tonpen RJ Tam. Number 24 Diopani MEC constituency ang kang apar Diopani along Diopani Alangroy kedamtang Arni Malom RV Kejangpen langkithia jok rat kacheleng adolong langpon piplinlo la sopen api Chiklojon Thoman Pleng data pita madu ke theke dinga tumta kasalam piapan mathawang vedatlo la sojok Karbi Student and Youth Assembly KSY Bogojan Regional Committee pen apar Diopani KSY tumpen chelangsi kasalam pipon KSY Bogojan Regional Committee na pen Diopani aro KSY tumpen chelangsi tong sekot ka cheleng Japan chekatolong selampia sai kedeng paikuni ni paiketom Arni Nerlosuni Klempen patang uni detlo. Lesonon ninian bak klempit husi patang bipo pusi KSY BRC amay pusarong teron Game and Sport chunbang edison lekte lapen apar Diopani KSY aro amay pu releason tiso lapen dihim rinbang holding tok biya tumpen pachini KSY atumpen isi ningto kalam the kachipaklangke apar Diopani along arjading kloipen badu kethegiding atumta kisung kirapcha phan kingkam che Jordan Bangve la si local emisia mata lahai rada kesunga puthak kilang kapaching bar lapen kilang kepangkre alam ningduk lupusi chethan athi apar Diopani inglong pen suri aradatum arni vangta thoi nangsun amparta school ke charlie aw sumaratum ta doo lahai matha nangji papot lupata ningje Dipu Area Baptist Fellowship, Women Department pen NKBA Baptist Association ni Marli Amay Akrungsay, Paikuni ni Paihini Arni kang Sampen Christian English High School Patua Klamalong, Pangcheng Pontanglo. Labang so mailong NKBA Executive Secretary Benting Teron pen Maya Hongjay Ingpusi ajay mengateng pen sayang ding Pangchenglo. Paikuni ni Paihini pen kipangcheng pon ajay mekibangji Paikuni ni Paipo bom kuruar ni kang Sam Ansi Pajuji. Ni Thoma Parman kang ni Akrungsay amailong NKBA Executive Secretary Reverend Benting Teron NKBA amay pubarim Hilary Terang NKBA dihin rimbang Calvin Hanse NKBWD amay pi barim Monju langnipi atumpensi Christian lapen athe kapathe puathe pi kn aputhak may segalong arna malampen pajurmisi thanpon hala da thanda akit chumya sora biloge chungkreng tang lai o athuta biloge de la pena potsi alang ke la son akit chu chere lu la pen misen lo pulo tang de thak bilong chu tang misen avo ekdom lengbong ekdom la son misen clarchen pulo tang de thak bilong la si alang li kopia pot ma pulo tang de alang li akit chu hai hui am ka chere tena ni thom Aparman amailong kopia posi athe pathenang ko kopi pi athe si pathenang ji nangli phan nangkapinchong athe kopi lapan arnam pen kachirap pu hei huyalam aputhak ke thana lampen pajurmisi thanji NKBA ke parlong monduli pharo societum pen luncheto kilun kachipati chisik sepin pen lam ke jai spawn race needle race sek race hei hui ta Nimarlia tumangbong kachipati paduponji NKBA Nimarlia Krongsaya Mailong NKBA ke parlo mondoli paroso se ongdung Nimarlia tum nang chitongdun rinti Karbiatum Chuarkli Chupejo Adhorom Along isi ke project lapen kachebirti nangji ang tek lake horbongta isonlo Dilayaha waralong kacherok tok arisoe janga tumpen dibenti mungpen kasalampon Karbi horbong komlin kesom adim kepangtir lapen aliralon ke piasai kedeng
Dilaya hitia dung along kasilam pontang horbong kumlin penang arji kiding penta kapang therasai claim pon ave bonda pining anke ladak ke doari swe jang la pen KSA along claim bang pu bang pia tumta methang athorom ang thek kaching hona ning dosi bang so sai pre ni phai ingora trok arni claim si phai kuni ni phai hini arni anke kapang therla pen alir alon ki pamya sai patanglo pinpur me surihini ra great trong aningkan deben timung pen kaslam pontang labang so kumlin koan aningkan pen lone pangram susi padoko laswa di maduta kapang thirja phan kamatha bangave dilai state dispensary along a pharmacist emilson rong par pen rong sar sorgari gongbola la pen hadak ke doari soe jang thek mutora tumpen chingwai raplin si la sodim ke palang miasai denglo rong arat atumpen check color la pena sanason kinang sot anta methang ang bong chirung si claim lo laso ke palang miasa ke claim along pamisen nangji puka matha pen inut lang ok chojor chot abang pura jenteron alang lihin pensi coloran ke pador dun lo pusi pirta long Khotkoti police station kang naga checking along homni kang hua motor truck pen car kelong dun la pen bang pli kang hua tum police arideng kaching nang Biota kirib dulong atengke ihom dangke LP track WB41E 7210 West Bengal pen 300 kian dowai nangke thona phansi wanglo seta kaprek a driver pen handyman atum kewang kachong hu dimapur an kedam bom hotsi khotkoti naga checking along karju patertok dona hotsi chingnang checklo kachingnang check banghini atuma men Abdul Latif lapen asaku patil pusi pangthek Lason tak Manipur pen ihom Krita car MN02B 7201 ta khotkoti naga checking along nepdunlo kachingnang check amen Aibobi Tomba Singh lapen Boyson kom pusi pangtheklo non homni truck pen car khotkoti police station along CP koklo lapen kachingnang check atumaphan kanghualam hoi pabonsi hem kang sambenglo kad news apherang ke anon terang pen abierta pinikat news 7 abierta bang kalapan si kang ton poniglo lai bom the kad news channel do me thak me korwang tu